Kmal ungil tutau, Mister Salvador Tellames, e kmal ungil tutau el mo er a rechad er Belau. Kot el uchul e knguu tia el techall e kusus er a Ibedul me a Reklai me a rubekul Belau. Me a dirrek el President Remengesau, Vice President Bells, me a rokui el ministers, President Chin, me a resenators el rokui, me a dirrek el Speaker Anastacio, me a chedal a House of Delegates, dirrek el rokui el governors, me a rokui el state legislatures. Me a rokui el tokubets el mo er a rokui el chad er Belau el tir a uchul a ki oureor el kiriu. I mean, tir a uchul a ki ngar er aika el deruchall, e tir a uchul e ng kired el oureor er a bek el sils el osiik er a rolel el uasei ng mekerang e mo ungil a klengar er tir. Me ak kot el uchul e ak aiamar e Mister Salvador, mlo terkib el me udo. Tutau e ak blechoel tuobed er a blik er a Ngatpang er a ngar er a 7:15, 7:20, omekall el mei, e lately ng ungil. Le kora tia kid a mle observation er a blechoel diak a chull, me ng terkib el mereched a traffic. Ng di chelecha el tutau kede kmal ngeltengat er ngii, tia a chull a mle kesus el mei chelecha el tutau me ng di kim sa rael e dirk chull, me ng a kora mo remind er ngak se er a kngar er a California. Sel ngar er a California, blechoel diak a chull, e sel bo lechull e ng di kiu el mo stop a traffic er a rechad a kuk metitur el omekall e ng diak el sal smar a chull me kumes er kid er chelecha el tutau ng kuk mle terkib el uaisei me mousubes a kora mlo terkib el mekngit a keisang er a ngar er a temed el chelecha el tutau. Ng di doureng a sulel a Rubak el Dios er a chull e kid a mera el ousbech er a chull e ng ngar er a house to house er a Irrai er a kesus, e mo metik er ngii a se bebil er a blai, a se finally ng mla mo sebechel el mo er ngii a pressure el mo er a blai. That means aika el tank a merael el mo mui, a PUC a kmal blak a rengrir a kumerang el uasei te blak a rengrir el omekei aika el tank me ng sebechel el improve a pressure, so hopefully ng merael el mo ungil. Kid a mera el klou tia el kerior el bang er ngii, ng di tirka kid el chad el uluuchais er a ngar er sel ki ngar er a Kesebelak a sei, tia kid er a ki mo ola tank er a ralm er kemam er a bita er a skuul, e tia kid er a ki ngar er ngii a kmal kedidai, ng di chelecha el mla mo last 3 days, e mla mo sebechir el mera el ralm er a suido me ng douseng a sulel a Rubak el kirel a chull el beskid. E dirrek el nguu tia el techall e doureng a sulir a rechad er a beluu el tir a kuk mlo sebechir el tune in, e kede mengedecheduch er chelecha el tutau. E a kmal moktek er kid e Salvador a bai kirel klou a question and answer. A kumdasu e ng sometimes ak blechoel di kemanget el mengedecheduch e diak a techellel a rechad er a beluu el oker a ker. Me ngak a kmal di lmuut el mei el uasei, sel moktek er kid a uchul e kede mo remurt. Ak di summarize er ngii el mo ua tia kid. A beluad a kot el klebokel beluu, e kot el ungil beluu. E sel dorael el mle er a iklel a beluu er a Belau e ng meseked a rengeleked el osiik a techall el mo er a ikel bebil er a beluu el te osiik a techall. Te osiik er a American Dream. Sel kmal ngerecheled el omtechei er a beluu, a osiik a rolel e tirka el ngeleked a mo semeriar el uasei a techall a ngar er ngii er a beluu er a Belau. Me ng diak a belkul de bo er a ikrel Belau el mo osiik er ngii. A Belau a ngar er ngii a Palauan Dream er ngii, el kuk ungil er a American Dream. Me ng kede remurt, le sel moktek er kid a uasei, mekerang mo ungil tia el beluad, el ngii a kot el ungil beluu el diak el di el klebokel, me a skuul a kot el ungil, me a hospital a kot el ungil, me a lmed a ungil, me a dengki er kid a ungil, me a techall er a ureor, me a kerruul a ungil, me a rengeleked a semeriar el kiei er a beluu er a Belau el ng. Sei a, that's where we can realize er sel Palauan Dream el kuk ungil er a American Dream. Me di bo kdu ikakid e Mister Salvador, me a kora melekoi el uasei ng ngar er ngii a ker el mla mei me kede se de start er ikakid el ker, e di kluut el oreng a sulir a rokui el chad el kuk mlo sebechir el tune in er chelecha el tutau. Sulang. Me mesulang e Senator Whipps Junior, e di kluut el ouchais a rechad er a Lawrence e kmo ng sebechiu el comment me a lechub e kom oker a ngii di el ker el mo er a Senator Surangel Whipps Junior er chelecha el obengked er chelecha el tutau. E a dengua 488-5350. Me mesulang e Senator Whipps, e a kot el question el mer kau el mla er a rechad er a beluu el mei a kirel sel National Day of Prayer. A question el mer kau a kmo sei, ngera mle uldesuem e kom betok me a lechub e ng diak el soam a bo el mo terrekokl tia el sils el ngii a mo ileakl el sils er a beluu er a Belau, el kirir a rekristiano el tir a oumera er a Dios. Sulang e Mister Salvador, a kmal ungil ker, e tiang a, of course, mle uldasu el mo llach el mlo dars el mei er a House, mla er a House, e mla er a Senate. E se er a kim mesaod er ngii er a ulaol er a Senate, e of course, e kid a Kristiano el beluu. E kot el oumera er a Dios. E a uchetemel a llach er kid a kot el mengull er sei kid el tekoi. Mengull er sel klaumerang er a dersta me a dersta el chad. E meskid sel, doaseng freedom of religion. Ng ngar er ngii a techelled el meluluuch er a ngii di el teletael, e diak a mo rrimel er kid, me a lechub e ng diak a mo merrob er kid. Me tia el uldasu er a National Day of Prayer a kmal ungil uldasu. Le ng uase doldak er a rechad e bo doluluuch. Ng di tia el llach, e Mister Salvador. E sel lsekum kede mesaod er ngii el uaseng mechar el llach, e ng eru el tekoi a mo soiseb er a uldesued sel llach. A llach a belkul el uaseng ng oderuchel me a lechub e ng kirel mo taut, a uchul e ng llach a ng kired el meruul er ngii. E a lsekum ng diak doruul er ngii, e ng kirel ngar er ngii a belsel. Ng di tia el mle proposal a uaseng ng diak a belsel. Ng di sel kuk mlo uchul e ngak a oumera el uase tiang a diak el melemalt el tekoi, ng ua lomtok er a uchetemel a llach er kid a tia kid. Maybe ng kuk sel understanding er ngak er a kuk tekoi er a Biblia. E ak mla share er ngii el example a ngar er ngii a tul el cheldecheduch er a Biblia. E ng kmal temel a King Nebuchadnezzar, er se er a leking er a Babilon. Se er a leking er a Babilon e ng a kot e ng rirellii a bliob, e kmu er a rechad el rokui el uase ng kirir el mo meluluuch el mo er ngka el bliob. Remember ngike el golden el bliob. E ng ngar er ngii tirke el tedei el buik er a Judea el dimlak el bo lurtubech a ruach el loluluuch er ngka el bliob. Me ng milkir a king, ng ngiltiterir el mo er a sel fiery furnace, me ng otuterir sel blil a ngau. Ng di dimlak el metakl e Jesus a mla er a chelsel el olsobel er tir. Ng di a mle point a uase ng dimlak el bo lterrob el oluluuch, me te mlo er a chelsel a blil a ngau. E ongeru el taem e tirke el kuk oderchelel a King Nebuchadnezzar a kmal kora ua el ngka el rubak a soal a kora tengakl, me te uase, ng kirel king, ng kirel meruul a sei me a rechad el rokui a di mo meluluuch er kau. Ng kuk otebedii a llach el tia kid el teletael er a omeluluuch, e ke medengei el uase ng ngar er ngii el prophet Daniel el diak el meterob sel nglunguchel el mo er a Rubak el Dios. Me ng bek el sils el tutau me a sueleb me a kebesengei el oluluuch, me tirka el oderchelel a king a mo el uase, ngike el mesiungem el kmal, el ungil mesiungem el diak loltirakl a tekingem. Me a king a dimlak el olechosuar el uase tia el rirellii el llach a bai mla metecherakl er ngii ngka el kot el kmeed er ngii el sechelil, e ng di tia el llach. Me ngka a diak a choice er ngii me ng kirel melechar er ngii er a chelsel tia el blil a raichong. Ng di kid a medengei el uase Dios a ulsebelii. Ng di sel kuk understanding er ngak er a kuk tekoi er a religion, me a lechub e ng tekoi er a klechelid. Tia el deleuill er kid me a Rubak el Dios, tia a tekoi er a bltikerreng. Kede meruul er ngii le ng tekoi er a bltikerreng. E betik a rengud er a Rubak me ng diak el kired el mo rim el mo meluluuch. Kede meluluuch le ng kede oumera el uase ng soad el mengedecheduch er ngii, e betik a rengud er ngii. E a temel el omeluluuch a di kid el olterekokl er ngii. Ng diak a belkul el ngar er ngii a llach el olterekokl er ngii. Me ng ak kora mo share aike kid e, ak medengei el uase ng ngar er ngii a rechad el uase kau ke mekerang a ouchelid e omtok er a National Day of Prayer. E aikei a klakerous er a uldasu. Of course, ng ngar er ngii a bebil er a senators el dirkak el kmal chad er a nglunguuch, a colleague er ngak er a Senator Senior a kmal ngar er a bita er ngak e kmal uase, tia ngera me kom betok er ngii, me ak uase, ng kakerous a osenged er a tekoi, di ngak sel kumerang er ngii a uase tia el tekoi er a nglunguuch a kirel mimokl, e diak el kired el meruul a llach el kirel. Ng choice er a rechad. Me ng sel di kid el mo kldibel e meluluuch, e uase, tia kid a temed el meluluuch, e ng se ungil tekoi. Ng ngar er ngii a prayer breakfast, ng ngar er ngii a sel, se diak el llach sel uase kede meluluuch er a temel a session er kid. Ng diak a llach el uase sel omuchel a program e kede meluluuch. Se di choice er kid el dimlak orrimel er kid e meruul er ngii. E kuk mera el uasei, sei a klebekelel a uchetemel a llach er kid, sei a klebekelel a beluu el dengar er a chelsel. El Kristiano el beluu el oumera er a Rubak el Dios e mimokl el ngar er a nglunguuch er sel teletael el kid oumera er ngii el uaseng melemalt. Me ak kora di mo kmu ikei kid e, hopefully se mla answer sel question e, Mister Salvador. Sulang. Sulang, Senator Whipps, e ng ngar er ngii a chimo er a question el mla mei el sorir a ki mo ker er kau el kirel sel babilngiu el teai el senators el ulemtok er a state of emergency. El kmo el uasei, a tekingiu a kmo ng dirkak a ta el taem el bo er ngii a state of emergency el ngelakl er a 10 el klebesei. Kom mlo ouchais er se er a lengar er ngii a BOFA, el mlo ouchais er a lemecham a did, e ng mlo er ngii a state of emergency. Engdi ng ngar er ngii a state of emergency el diluches er a 2011, el ruriul er a lemeseseb a dengkibuu er a Imeliik. E kau a ta er tirke el senator el ulemtok el kmo se tiang a diak el state of emergency. Ng di Senator Toribiong, Senator Tmetuchl, me a Senator Akitaya a kilengei el oldubech er se kid el state of emergency sel taem. E a uriul e a Adelbai el Alan Seid a mlo tuteklii a former president me ng mlo mechitechut er se kid el declaration er ngii. E chelecha el taem e a question a kmo sei, kom kmal medengelii se kid el ta er a state of emergency el ngar er a record el kmo sei a former president a mla violate er a uchetemel a llach el oltirakl er a Hangketshiu a Tasek er a Kerrekeriil. Ng politics a uchul, me kom melai er tirke el tedei el senators el mo obengkemiu e mo omtok er tia el state of emergency, me ng dimlak mnguu el otungii er sel babilngiu, le te oumerang el kmo kemiu a kmal di meduch el chad e melemalt el chad. E ngera me ng dimlak mnguu sel otebedii er se kid el babilngiu el teai? Diak, mousubes e, Mister Salvador, I guess e ng memory er kid a ng sebeched el locha aike el rokui el state er a emergency. E kumerang el uase se er a temel a session, a Senator Senior a mlo omuiu aike el rokui el state of emergency el bla de declare. Sel babilnged el doruul er ngii a ua el di lolkis a example. Oi. Me ng sebeched el mes a rokui el example, e a kumdasu a kort a milketeklii el uase se dimlak el state of emergency, me ng diak el ungil example er a kired el loia er a babier. Kid a milsaod a ikel example er a ikel mla state of emergency, and how we dealt with them. Milkera dongetmokl. E a sel mle bleketakl er a ikel state of emergency el bla de declare, ngii e ng mkais a merungel el tekoi er a natural catastrophe. Tia el tekoi er a diak a chull a, se el uaseng natural, ng di ua eolt, e le ng kuk diak a chull me ng ta er a type er a natural catastrophe, me kede kora ulsbech er sel example er a Bopha me a Haiyan. Ng di since ng mlo affect er a tekoi er a ralm, me kede mlo ousbech er sel example er a tekoi er a did, le se er a lemecham a did, e ng mlo diak a ralm el mei er Oreor, ng mlo diak a dengki, ng mlo diak el sebeched el limuul er tia el toal. So, kede ousbech a ikel example el kora mo ater ngii me tia el dosaod er ngii el tekoi. Ng di uase a question er kau a uase, kede melemolem el ngera uchul e kom mo dimlak a extend er a SOE. Alii, kid a kilengei er a SOE. Me kid a ngar er a chelsel a state of emergency. Sel dimlak el kengei er ngii a Olbiil, sel extension el mesa klisichel a president er a Olbiil er a Kelulau. Sei a dimlak a kengei er ngii. Alii, ng kakerous el tekoi me le sel lsekum kede kongei er sei kid, e ng ua el mimokl a ngii di el otebedel a udoud el diak loltirakl a ngii di el teletael. Ng ua el tekoi er a Merikel el dousbech er ngii a blank check. E kid a medengei el uasei, sel, a uchetemel a llach er kid a uasei, sel kot el 10 el klebesei el nguu el msa president el state of emergency. E sel blank check a mo kirel tuobed el mo take care er aika kid el rokui el ngii a kedmekill el olechudel. E le lak el mekedmokl, e ng metemall a klengar er a chad. Sel bla el mekedmokl sei kid, e kid a mo er sel process. E a le kusbech er a example. Se er a lemecham a did, e ng mle 7 months el diak a ralm. I see. And that's why kede ousbech er ngii el example er a chelsel. Me se er a 7 months el diak a ralm, e a first el mle step a kede ngar er ngii a ikel temporary el baeb er a ralm, aike el mle se er a temel emergency kede oureor el kirel. Ng di sel mlo permanent el baeb el oeak a channel el mei, a tilobed a udoud er a Olbiil e mo er a procurement process, e ngar er a bid, e kede meruul er ngii. Same thing er a sel temporary bridge, me sel tekoi er a dengki. Aike el mlo oeak a procurement, and we went through the process. E le tia kid a uchul, uchetemel a llach er kid a uchul e ng meruul er ngii el uaisei, ng soal make sure el uasei, sel kot el ungil el teletael er a ureor, el kot el ungil ureor a meruul el kirir a kedmeklir a rechad er a Belau. Tiang a uchetemel a llach a uchul e ng diak el sebeched el kora di ongengii a rule el tia kabelment er a rechad el protect er a rechad. Me ng sel ki moruul er a tekoi e ng meruul sel kot el ungil ureor el kirir a rechad er a beluu. Sei a moktek er ngii me ng ngar er ngii a mildung er a leadership meeting el uase, tia el state of emergency a kede locha di extending until e mo diak a drought. Well, I'm sorry. A uchul e ng kede plan, e kot el uchul e kede mesa sel kedmekill e kudmeklir a di mereched. E aike el require a additional ureor a mo through er a process e le ng ungil kirir a rechad. Kid a sel kot el moktek er kid a uchul a kabelment er kid a rule el uaisei, ng kedmeklir a rechad er a beluu er sel kot el ungil teletael el kid a okiu ngii. Me a lsekum a rokui el chad a mla mo er a ralm el mo er a blirir, sei a bla desemeklii. E le kede omes a ikel bebil er a Ngelsongos e uasei, mekera dongetmokl. A example ng metengel a chull, uaisei, e ak bo er Ngirikiil, e ng di chimo el bomb a merael. Se er a ongeua el ureor. A one a telemall, a one a merael, a one a off. Te uasei ngera me mle off. Ng di sel one el merael a omeloes a ralm er ngii, me kede mesa ng merael a ikel teblong a olekoad. Ng di to me sel 7 feet a ralm er Ngirikiil, e that means a ikel bomb el rokui a kirel omomb, e two el baeb el ngar er Ngirikiil el mei er a, ngar er Imel el mei er a treatment plant, ng kirel mo ikal tangka. Sei a kired, e ng, el a kumes er a chimo er a press release e ng mla ruebet el mo 4 feet. Ng di still e tia klou el ralm el kired el omomb er ngii el omkeek a tangka. So, let's help PUC. Ngak a oumera el sel uasei, a PUC a ousbech a ngeso, e diak el tekoi er a emergency a uchul e kede help er a PUC. Ng maintenance issues er a PUC. A PUC a mla mo betok el oluches e olengit a ngeso. Olengit a ngeso el for maintenance issues. Te uasei, a ikel water system er a Babeldaob a ki di mla fine er a EQPB le ng ngar er ngii a ngelsengesel. Me beskemam a udoud el kudmokl aikei. So to me, sei kid a bai klou a ultutelel. Dosiik a udoud el kudmeklii a PUC le te mera el ousbech a ngeso. A provide a ralm el mo er a rechad er a Belau a PUC. Ng diak a ngodech el provide a ralm, PUC. Me ng kirel kedmekill a PUC, kired el mesterir el uasei ngera ikel ngelsengesir. E of course, e kid a soad el orurt er a PUC er sel kot el ungil teletelel. Me a uchul e kede mo question er tir a soad el mo mdesei. Me a tia omengul e kong e kudmeklii a ngerang e ua ngera a cheral e ua ngera a teletelel. Le ngerecheled a rechad er a beluu le ng aika el udoud bo ai, a ududir a re taxpayers. Uaisei, me ng kired el mo medengei a sei, omengitel, omerellel a ureor, a kot el ungil kudmeklii a delengcheklel a chad. Me ng hopefully sei kora tekiu el mo answer er sel question me ng aikel example, a mle example le ng kora ua el bo el relate el mo er a tekoi er a ralm me a natural catastrophe me ng. Mousubes e Sadoi, kemam el rokui el ngar er a government a di politician el rokui. So, aki mo saod a tekoi, a di tekoi er a politics, ng diak a ngodech el dosaod. Ng di a ngerechelam a mer tiang e uker a ker, e ongeim el mo er a ikel kot el kuk er bab el sebechemam. Er sel ki mo mera el ngii el uaseng, Aki mle make er a decision el base er sel llemeltel a tekoi. I'm glad e ke mo kmo uasei tirke kid el kuk bebil er a resenators a ulemdak el sign. Ak oumera, Mister Salvador, el uasei kid a diak a Republican Party er kid, el diak a Democratic Party er a beluu er a Belau. Kid a di chad er a Belau el rokui. Me sel lsekum kede oumera er a chimo el tekoi, kede mo dmak e sign er a chimo el babier e kede oumera er ngii. Ng diak el tekoi er a politics. Ng llemeltel a tekoi el doumera er ngii me a uchul e kede mlo sign er ngii. Mesulang. Mesulang e Senator, tia el tekoi er a PUC a kom mla conduct a hearing er ngii. Ng di ko kora mesaod e ak mla se te kmal ousbech a ngeso er a maintenance. Ng ngar er ngii ongit el bla lotobed el eko er a medal Olbiil er a Kelulau me a lechub e te mla ouchais er kemiu? Ng ngar er ngii a babier el mla mei, me a kureng a sulel a CEO er a PUC el elii e te mle send er a detail el babier el mei el olis a ikel ousbech. Te mesaod a, of course, e ngike el blals er a dengki el kid se er a denguu a PUC el nguu, I mean, tia el tekoi er a ralm el nguu msa PUC, e ng ua el telkib el olengesonges a ikel kerrekerengel er a ikel oltobed er a udoud. Me te kot e te uasei, ka me udoud el harau a ikel bill er a dengki el mo er a chad er a ralm el mo er a dengki. Se dirk debatable el uasei kede mo kired el harau me mekerang. Ng di se chimong. Ng di te dirrek el mle list a ikel ua el ngeso el ousbech. Te ousbech a 800,000, el kid a medengei se ng ngar er ngii sel beches el water system el bo longetmokl er ngii a rechad er a Siabal. JICA project. Ng ngar er ngii a 800,000 el ngar er ngii a ikel connection er a baeb me a ngera el kedmekill el kirel se kid el project. Ng ngar er ngii a 400,000 el tir a uasei a ngiram el remuul er a ikel rokui el outlying state. That means e ng Babeldaob me a Beliliou me a Ngeaur, el kudmokl a ikel water system er tir me ng mo diak el di el fine er tir a EQPB el aika diak el sebechel el mengiim el ralm. Uaisei? E dirrek el ngar er ngii a 1 million el bla lotebedii a sei a immediate el ki mo ousbech el omechar a bomb, repair a treatment plant er a Irrai, e dirrek el mla tebedii another 4 million el uasei, me aika kid a telkib el long term, ng di ki dirrek el ousbech. So, aika a kora budget er a PUC el bla lodars el mer kemam as of yesterday. E a kumerang el uasei ng kiram el mo dengchokl e a dedu el uasei ngera sel kot el ungil rael el sebeched el okiu ngii el prioritize e help er a PUC el kudmokl a ikel kmal olechudel and go to the next step and next step. Aika dodak el rokui aika ngelakl er a 10 million or about 10 million. Me ng a ralm a klengar, a lak dolim a ralm me kede mad me ng mera el klou a ultutelel a ralm, e kired el rullii a water system er kid el mo ungil. E kiram el oureor er kemam a PUC el uasei, me ngera ikel kmal olechudel, ngera ikel medium term, me a long term. E kid a dosiik el uasei mekerang a sebeklii a PUC le ng mera el ousbech a ngeso. Actually, sei kid e mla kirel el ngar er ngii a hearing er kemam er a last week, ng di ng mlo diak el sebechel. So, aki mo melasem el lmuut el olengit er tir el mei el uasei since te mla meskemam a babier, el me deruul er a dedu, le ua ikel molekoi a Mister Salvador. A rechad er a beluu a kirir el mo medengei. Le ng mkit a ki di mo tebedii a udoud e lak lodengei a rechad er a beluu el uasei, me aikang mo mechoit el kirel a ngerang. Me ng aki mo contact er tir e te mla dersii a babier el mei, e kuk mo ask er tir el mei el uasei, ka me debo er a hearing e dedu. Me bo el ngar er ngii a ungil klaodengei er a rechad er a beluu el kirel. Sulang. Sulang e Senator e ke ouchais er tia el longtil a PPUC el over a 10 million. Aike el bla mo mas el ngar er a 800,000 me a 400,000 me a 1 million el mo er a ikel immediate el. Uaisei. Oka me, e denguu ngka el kolel el mo er a air. Okay, me a ungil tutau a kolel el ngar er a air. Me a ungil tutau. E dorrenges a ultutelel a PPUC. Di ta er a ker a uaisei. Te di olengit a udoud el ng diak a payment er a rechad er a beluu el mo er a PPUC, er a dengki me a ralm. Aika el payment el loruul a rechad er a beluu el rokui. Dirrek el kmal di ngesonges. Sel domes a rechad er a ureor, a kesai er tir a technician. Omsend er tir a kora di, te kora di selel a ureor, me te mo te kora di, me bek el beluu, me kora di omibais. Me ng dirrek el omes er a expense el mo er a employees el uasei, ng ngar er ngii a ultutelel aika el udoud el domsa a PPUC el omdoud er a rechad el di mesesilir a beluu el sal chuarm er a cheldechedechal me a teletelel a udoud el kerik. Ng diak, kmal mesulang a caller e a kot el uchul e, just to give you some background, e se er a water system, se er a ngar er a ungil a government. E me ke kuk merael el mo ngmasech a cheral a cheral, me ng ua el bla el 2 million, 2 el million a de collect er ngii er a bek el rak el ua el cheral a cheral me a sewer. E a udoud el dongoit er ngii a ngelakl er a 4 million. Me se er a donguu el olutii el mo er a PPUC, e sei a ua el ngelsengesel, e tir a kirir el olengasech a cheral a cheral me a sewer, el basically, ng kirel sel lomember er ngii el cheral me a sewer a kirel mo ater er sel el collect er ngii el oleng. Ng di ng ua el tekib el olengesonges me a uchul e te continue el ua el ngar er ngii a rengelsengesir, me ng mla mo diak el harau a dengki er tir, e mla mo diak el maintain a klekedellir, le ng ngesonges a ududir. Sei a me ng, oi, of course, a rechad er a ureor a kumerang el uase te blak a rengrir, ng di ng sel ngar er ngii a improvement. There's always room for improvement, e kired el olengeseu er tir, ng di dirrek el osisiu el taem e ng kired el make sure ng ngar er ngii a ungil dongu er tir el kudmokl aike el ureor me ng, ak understand er sel concern er a caller, e that's why ng kirel, ng diak di doltobed a udoud. Ng mo er ngii a techall e te mei, me te mo smaod, me a rechad er a beluu a mo bleketakl er a uldesuir el uasei, me aika el udoud buai el chelecha el omsa PUC el tir a charge er kid a cheral a ralm. Mo usbechall el kirel a ngerang. Le at the end of the day, kid a soad el mechelins el bleketakl a rokui el omengitel a udoud. Me kid el chad er a beluu a medengei el uasei, te mlo kudmeklii tia kid e ng mle telemall. Le ng aika el udoud buai a ududir a rechad er Belau el rokui, ng diak el di el ududam a rechad er a Olbiil me a president, ng ududir a rechad er Belau el rokui me ng kirel bleketakl el mo er a rechad er a beluu. Sulang e caller. Okay, sulang e Senator, ng sebeched el nguu el ta er a caller el mo er a air. Oi. Me a ungil tutau caller, ngar er a air. Alii, me a ungil tutau. Tia di kirel me a Senator, me se kau, dirrek el ta er tirke el kilengei me a ralm a mo dmak ngii me a PPUC. Sulang. Me a ungil a question er a caller. Ngak a kmal ta er tirke el kingei el uasei mo dekiar a ralm me a PPUC. El tia kid a uchul. Ngak a oumera el uasei, a kombalii a sebeched el orrurt el kakerous a medal. A example, a kombalii er kemam. Ng ngar er ngii a Surangel and Sons, e ng ngar er ngii a construction, e ng ngar er ngii a hardware, e ng ngar er ngii a stoa. E ak blechoel remind, sometimes e tirka el employee er a hardware me a stoa a mo tekib el kakebosech a uldesuir. Me ak blechoel kmo er tir el uasei kemiu a kmal di chad er a chimo el kombalii, ak kmal olengit er kemiu el uasei me lak de, let's not attack each other. Ka me di uasei aike el ngelsengesel, e de kaingeseu el uasei ngera kede kudmeklii. Me sel mle uldasu el uasei kede oldak er a PPUC me el mo chimong, a mle ungil uldasu, le tia kid a uchul. A kot el uchul e kau sel mnguu a bill er kau er a ralm me a dengki, e ng ngar er a beluu er a Merikel e ng di chimo el bill, ng ngar er ngii a ralm me a dengki er ngii. Me sel lsekum ke meruul er a bill er Belau el ngar er ngii a ralm me a dengki, e ng mla mo di one a cashier, ng mla mo diak el terung. A lsekum ng ngar er ngii a engineer er a dengki, e ngka dirrek el sebechel omes a bomb, e help repair. Me sel mle uldasu el uasei, aika kid el skills, me aika kid el duch er a ureor, a dodektak, e lmuut el rullii a mesisiich el kombalii. Me ng to me e tia mle challenge el mo er a board me a management el kudmeklii tia el ureor. Ak mla remenges el uasei ng diak el sal ungil tia kid el deleuill, me kede bai olengit el uasei kemiu a mla mo chimo el kombalii el chad er a ralm, chad er a dengki. Dolengit er kemiu el uasei bo mdak el oureor el kudmeklii tia el ngeso, e le tia el beluu a ousbech a ngeso. Ngak a, to me, a lsekum ng telemall a ralm, e kede tuobed a rechad el rokui el chad er a dengki el mo kudmeklii a ralm. Ngera kngtil sei? Tia chimo el kombalii el kired el kaingeseu e smiik a rolel e kudmeklii el mo er sel kot el probable sebeched. Ng di ng mla mo diak el sebeched el sel uasei tia chimo er a kombalii, tia chimo er a kombalii. Dosiik a rolel el uasei, mekera bo ldak el kasisiich, le ng ngar er ngii a duch er a ureor er aika el teblo el kombalii, aika el combine, e ng sebechel el rullii a kot el ungil kombalii. El sel at the end of the day, kid a sel mle moktek er kid, Sel kmal bottom line, a lsekum ng ngar er ngii a duplication er a ureor. That means, ng ngar er ngii a chimo el kiasher e sel oungerachel a teblo el ureor. E kede mla save er ngike el chad el omechar a ralm er a dengki er a sesei. E sel moktek er kid a uchul e kede oldak aika el ureor a sei, ng mekerang, e a cheral a dengki me a cheral a ralm a kot el ngar er eou, ng di ng kot el ungil a service. Me a sel kired el oureor el kirel a uasei, mekerang a derellii a management me a board el mo otireklii sei kid el mle uldesued el uasei, kede oldak el sei a moktek. Tiang a, to me, tiang a management me a board, sei a kirel el mengetmokl er tia el ureor, el mo er sel kot el kuk er bab el sebechel el ng, a kumerang el uasei ng sebechel el mo ungil. E kirel mo ungil. Ng di dirrek el osisiu el taem e ng maybe kemam el chad er a government a diak kiram el politics er a chelsel a PUC. Berei PUC me lorurt er ngii. E ikel ngelsengesel a PUC, le ber a buai el dua sei kid a ngelsengesam el justify el mo er a buai, e de ngesuterir el kudmokl. Sei a kumerang er ngii el uasei ng teletael me ng answer el mo er a question er kau a Koler a uasei, yes, ak mle sengkio el oldak aika el teblo el ureor. Le kumerang el uasei aika sebechel el mo dmak, e ungil kirir a rechad er a beluu er a Belau le ng ua cheral a dengki me a ralm el mei er eou, le ng mla mo diak el ngar er ngii a duplication er a ureor, e tirka el chad el oureor a aika el skills er tir a sebeched el share, me kudmeklii a ureor el mo er eou. Me tiang a chelechang a kmal di eou er a management me a board el mo dmak, e kudmeklii a ureor el mo ungil. Of course, I'm sure te ousbech a sesei el ngeso er a klou el amt el help er tir a udoud me ng sei a doureor el kirel. Sulang. Okay, me a ungil tutau Koler, ke ngar er a air. Oi, me a ungil tutau e le kora kau Mister Tellames, me kau e Senator Surangel Whipps. Ng ua ngar er ngii a di teblo er a kerik el soak el mo oker e, me a le mededaes er a rengum e mehensii. A chimong a ki kora omes er a TV dirrek el mla mo orrenges el kmo ng ngar er ngii a policy el implement er ngii a rechad er a Surang, me a rechad er a Komi, a rechad er a customs el klalo el ngar er a Belau el mei a lsekum ng kirel el mo er a stoang me a lechub e ng kuk ngerang klel. E a okiak a diak a ududel sebechel harau a sel tax el rokir. E ng ngar er ngii a kuk el teletelel a ureor el bo lekengei me a rechad a mo sebechir el harau a di kekerei, e tir a me a klalo e mekekokterir el harau. A oderengesam me ak uase ng ngar er ngii a bebil er a blals el dirrek el ua bla bo longetakl. Me a lsekum ke kora ngar er ngii a klemedengei er kau, please, e bo mehensii er sei. A ongerung a uase ng kora mla mo ngar er ngii a tekoi el ki mo orrenges el uasei a Senator Surangel Whipps a chad er a siobai me ng kora telkib el mle diak el sal, kele lak el sal ungil a rurt el mo president. Ng di ng kuk sel domes er ngii e ng ungil e ng a beluu a ousbech a udoud el omekerokl er tia el national government. Me ak olengit me ka mo tangel mo smaod aika kid el teblo el kora mo mededaes er a uldesued. Me a Sulang e Koler, ng kot el uchul e Mister Salvador a mla er ngii a hearing er a elii, tiang a mle hearing er a lobengkel a Bureau of Customs. E mle moktek er a hearing el mle call er ngii a JGA, ngar er ngii a llach el ngar er a medal a Olbiil er chelecha el taem el ngii a ua lluut el mesa klisichel tia el customs, e ua el modernize er ngii le tia kmal meketeketang el llach er a customs, el ua el kora tib el mechitechut e mla mo diak el chad er a taem el dengar er a chelsel. E betok a bek bedengel olidiuul, e betok a teletelel a klalo el mesoiseb er a Belau. E ngar er a mo kede ngar er a Niagara Port, e chelechang a container a mdi dururt er a obliil, me a betok el teletael. Me ng tiang a moktek er ngii el llach a modernize er se kid el teletael er a osiseb el klel a klalo el me tmuu er a beluu er a Belau. E ua lolisiich er tia el kerensel a beluu er a Belau me ng sebeched el ungil mengkar er ngii, e ng di a dirrek el ta er a ngerechelel a customs a sel bo lsiseb a klalo e tir a ngar sel el make sure a ikel tax a le collect. Ng ngar er ngii a mle part er tia kid el proposed el llach el uasei, mo er ngii a techellel a ngike el director el ua loltobed a klalo a lsekum ng di ngii e diak el ngar er a ikel teksel, e sel a kora mo remuul a teletael el ngii a mo collect er a uriul. Me aki ulengit er a, le tia kora mle metacherbesul er a uldesuam, me aki ulengit er a hearing el obengkel a director, me bo lsodii el uasei ngera uchul e tia el teletael a uaisei. E aki mlo find out, Mister Salvador, el uase chelecha el taem e ng ngar er ngii a teletael el loruul er ngii. Example, a dosiseb a dekool, e ng kmal klou a tax er a dekool. Me ng tia el kombalii a olengit el uase since e ng ngesonges a ududek, e kulengit me di beskak a taem me ke harau el for the next 6 months. E me ng 6 el buil el harau, e diak olengil. According to director, e tia meketeket el uaisei el tekoi. Ng diak el di tiang a bla el practice er ngii, e sel doltirakl er a llach er chelecha el taem e ng uasei sel lesiseb a klalo er a port, especially dekool, e ng kmal bleketakl el uasei ng kired el collect er a udoud sel sisebelel el mei er a beluu er a Belau. Me ng tiang a ua el director a ua el blo lsodii el uasei ngii me a minister a ua el minister a mle decide el uasei kede oltobed a klalo, e a uriul e kede harau a tax. Le sel uldesuir a uasei kede ngar sel el promote a tekoi er a kerruul. Sei kid a kora, to me, telkib el imbalance er a tekoi. Le kede ngar er a bita el uasei ng mekngit a NCD, me ng ngar er ngii a llach, e kid a osiik a rolel el uasei ng mekera dolengoech el kuk meruul a tekoi el promote a oterulel a dekool. Aika diak el make sense el tekoi. E at the same time, e ng ngar er ngii a rubak el ouchais er ngii el uasei ak mle er a port e oltobed er a mlik, e kora mle tekingem el ngesonges a ududek, le kede pay er a 5% el tax plus a $250. E tir a uasei ng kirem el pay. Me a question a uasei, ngera me ng a chad el olsiseb a dekool a nguu a 6 months el harau, e ngak el milai er a mlik a kirek el pay on the spot. And I think sei kid a imbalance, ng kired el, a lsekum kede meruul er a tekoi, ng kirel tabesul el mo er a rebek el chad. Ng diak el kirel kuk ngar er ngii a retokubets, me a diak el tokubets. E plus e a mle moktek er a ikel llach a uchul e kede collect sel siseb er a port. A kumerang el uasei kid a dimlak el soad el meruul er a customs el mo tir a kuk ta er a bank. Kau sel obuusii a klalo er a ikrel a beluu er a Belau el mei, e mo siobai. E ke medengelii a cheral. E medengelii a sengtel a olengil er a diall. E medengelii a sengtel a tax er ngii. Ng dimlak momus er ngii, lak modengei ikel tekoi. Ke kmal ungil medengei. E musi el osisebir er a Belau, e medengei el uasei, ak mo olterau er ngii er telang e ngak a medal a ududek. Ng di ak bai uasei ngike el rubak el mlo melai er a mlil a mle telkib el diak el sal understand er a tax me ng kora mle shock. Uaisei, ng di a chad el ousiobai a dimlak el kora bkais a merungel el mo er ngii, ng kmal ungil medengei. Ng di sel mo kora mo disturbing er sel babier a uasei, ng diak le ngesonges a ududir me a uchul e kede omesterir. Ng di chelecha a domes er sel babier er a chad er a tax, e ngera guarantee e ng a lsekum a ngesonges a ududir, already ngesonges a ududir el harau er a tax. E me a olterau er ngii e continue el ngesonges. E bo lak el sebechir el me harau. E ngera guarantee er a government e te nguu a udoud? Ng kuk mo another blals el pile up. And that's why a government is not a bank. Se diak el ngar er a government. A government a orurt er a ureor el tabesul, collect a udoud, el ngii a mengetmokl er a rechad. E kuk tebeltii el mo er a bita el side. Ke mla olengeseu er a finance sel lsekum ng Mister Sadok el nguu sel kekerei el PO er kau el mo, a se mharau er tia, te uasei, hale ngar er ngii a cash flow, hale, e telkib e bo kharau er kau er a uriul. A uchul e mo er ngii a cash flow, a kabelment el mo diak lungil a sisebelel a udoud el mei er ngii. Me aika kirel kaketkakl el tekoi. Ng kirel a kabelment el collect a udoud, me ng sebechel pay belsel el mo er a PUC, sebechel pay belsel el mo er a kekerei el radio station, pay belsel el mo er a kekerei el stoang. Le el bo mekngit a sisebelel a udoud el mei, e mo mekngit a tebedel a udoud el harau a blals. Me ng tomellii a kekerei el siobai el ngii a mle depend er a kabelment el uasei, hal ak tia el PO er ngak, ak expecting el uasei it's gonna get paid er oingerang, e kora meoud a payment. Aike kid e kumerang, Mister Salvador, se ng sebeched el telkib el osiik a ureor er ngii el tming tia kid el telkib el chemars, e rullii tia el llach me ng mo tabesul e help er a rechad. A kumerang el uasei a llach a ngar er ngii, ng di kede somehow kede kora try el mo meliuekl er ngii el kora rullii el telkib el mo urael mesils, e ng mo di te kuk mesaod er ngii el tekoi er a Belau. Kede kora flex er ngii el mo limit. To me, that's the situation el ngar er ngii me ng, Ng kired el tmit a March, ng kirel mo tabesul a otutel a tax. Le lak a rechad a mo kurtarrenii el uasei, ng kuk di tirke el ngar er ngii a techellir a mong e kemam a kora mal el telemall me ak di, sei a kora di observation er ngak e mla er ngii a hearing er a elii, e sel llach a ki mo oureor er ngii, le ng mera el klou a ultutelel el llach, le ng kired el modernize er a tax system er kid. Sulang. Senator, ng ngar er ngii a ta er a minister er a eungel a president er a Meliik el kmo sei, kom oltaut a llach, a lsekum ng sebechir el stretch e do it. Ngii el di lak bo break er ngii. E a tia el mondai el molekoi er ngii el kirel a tax, ng dimlak a aware er aika kid el issue, ng di sel kumes er ngii ng sebechel el mekedmokl er chelecha el taem el ngar er a Olbiil er a Kelulau me a tax office. Ngera kora solution el momdasu er ngii el kmo mo er ngii a techellem el solve er tia kid el sel domes a minister me a director a melasem el olengeseu er a rechad el omuchel a siobai er tir me a lechub e te ousiobai e mo omtabersir a udoud. Me te rullii sei kid el tekoi. Me ng ungil tekoi. Ng di ng kuk metemall a ta er a llach. Ak mo ke mlo solve er ngii. E ng mekerang a bo msolve er a uaisei kid el situation? What do we have on the table? Yeah. Sulang e, Mister Salvador, a kumerang el uasei, first of all, that's the wrong way el help er a siobai. That's why ng ngar er ngii a development bank. A kumerang el uasei a lsekum ng sei kid el tax a kid el harau er ngii, e mera el ousbech a ngeso el mo harau er ngii. E that's why we made a development bank. That's why ng ngar er ngii a bank el help er kid el omekdubech a siobai er kid. The other option a kuk lak msal musia a dekol el kmal mo klou. Musia a kekerei, e bek el buil el mo er ngii, me kuk di, a lsekum sel di afford er sel kekerei el tax. I mean, that's, to me, that should be the process. Tia di eou er a orretel a business er kau. Di issue a lsekum kede mo olengeseu a siobai, e dolengeseu el rokui. Ng diak el di meklou, me a mekekerei me kede olengeseu. Ng di tia sel domes er ngii ng kora di mlo chemat kora a rrom me a dekool me a, e kid a ng diak sel mlo sei, e mekekerei el siobai, meklou el siobai. Ng di, to me, that should be the process. So, to me, to make it fair, e tabesul, ak mle propose er ngii el uasei, a llach a kired el meketeklii. E llach a ngar er ngii a process. A lsekum a chad a fail el pay er a GRT er ngii, me a lechub e ng pay er sel GRT, sel gross revenue tax el pay er ngii er a end er a quarter. Ng ngar er ngii sel domekedong er ngii el uasei ng wages and salary tax. A lsekum mo diak mharau er ngii er a sel bek el buil, e ke ngar er ngii a penalty er ngii, ng di minister a sel oureor el obengterir e merekong e come up with a payment plan. Uaisei? Ng di sel llach a kmo uasei, ng di interest er a bek el buil a kirel 3 el basent. Sei a kirel olengil. Me ng mle sebechel a minister el rullii, a lsekum ng tabesul, e ng uasei, kede rullii e de charge a interest el 3 el basent el di ua ika el bebil er a siobai, me kekerei el siobai el ngar er ngii a kmal uaisei, ng uasei, kmal kekerei el siobai er ngak el di el daycare. E ak mle fail el file er a GRT er ngak me te uldekedekak e osengebak e me ngak el pay er a penalty e pay er tia el klou el interest. E aika el kuk bebil a teletael a zero interest. Sei a diak el fair. A lsekum kede meruul er aikang, e bo el zero interest el rokui. Ng di, hale, a uchul e ng ngar er ngii aika el interest me a penalty, a kid a diak el soad el charge aikei. A sel moktek er a government a ousbech a udoud. Me aike el udoud a me soiseb er a government, e ngii a mesiou er a rechad er a beluu. E a bank, sei a debo er ngii e doleng a udoud el harau a belsed. Uaisei? To me, that should be the process. Me ng di lsekum ng kmal dikea el duchulel, e ng kirel mo tabesul sei kid el teletael. Me a uchul a ki mle propose el uasei, me a lsekum ng uaisei kid, e ngike el chad a lsekum ng mei, e merekong e dikea el sel harau, e ng kirel loia guarantee. Usually you call it a surety bond. Some kind of bond, el uasei ak mo klalo, e mo harau. Ongeru, e ng kirel pay er a interest el di ua rebek el chad, 3 el basent er a bek el buil. Tiang optingel, yes, ng ngar er bab. Ng di, that should be your last option. Babo er a ikel rokui el bank, e mcheck, A lsekum e ng dikea a rolel, e a government a ngosukau, ng di ng kirel tia kid el sel moktek a uasei ke mekerang e mereched el harau le ng sobeklii a government, me a government a sebechel pay er a Mister Salvador, e sebechel pay er a kekerei el stoang, e sebechel pay er a kekerei el U-Drive, e sebechel pay er a ikel betok el kekerei el siobai el ngii a remurt er a beluu er a Belau el ousbech a udoud er a government. Me a lechub e ng pay pension, SS, aike part er aike el udoud er a ngerker a government, aike a omdoud er a rechad er a government el oureor er a bek el sils. Aike a mengedmokl er a delengcheklir a rechad er a bek el sils. So to me, sel kot el kirel kerekikl er ngii a finance a sei, mekerang e dolsiseb a udoud el mei er a omesengelel Belau el kudmeklterir a rokui el chad er a Belau el sei a purpose er a omesangel. Ng di at the same time, a lsekum ng for some reason e metacherbesul, e sel ngiul a udoud el mei a kirel tabesul. Uaisei, everybody should be paying the same. Actually, sel kuk omengiuek a lsekum ak Minister of Finance, e ng dimlak allow er tia el tekoi. Le tia kid a uchul. A llach a donguiu er ngii me sa klisichel a minister el mo negotiate er a payment er a tax liability. To me a kunguiu er a tekoi el tax liability, e ng tekoi el blals el mla dubech. That means, tekoi er a GRT, ng edei el buil el mo ngerker, e mo harau er sel GRT er kau, e mla mo ngesonges a ududem, me ke mla mo ngar er ngii a penalty er kau. Se liability el bla incur er ngii. Osisiu el taem e ng wages and salary, ke mla ududel a employee, e kirem el mo harau, me ke mla incur tia el liability, e dirkak mharau er ngii. That's why e ke mla fail, me a government a penalize er kau, e uasei ng kirem el mo pay er tia kid el interest. E le a dongu er tia kid el kuk chimo er a tekoi, e tirka dirkak el incur a liability. Ng di te treat er ngii el liability. So to me ng ngodech omengiued er a llach, e tia sebeched el argue er ngii, ng di tia kmal di eou er a enforcement. Ng eou er ngike el chad el oltaut er a llach el decide el uasei, ak oltaut er ngii el ua ngerang. E ngka a uasei, hale kultaut er ngii el kora telkib, to me, telkib el imiit. E mla imiit, e uasei, ng di ungil, ng di dirrek el ngar er ngii a chimo er a llach el kmal meketeklii el uasei, specifically, a tekoi er a dekool a diak el kirel tuobed er a port unless e ng mla harau a tax er ngii. Le sel bo momes er sel kid a mle sain er ngii el tekoi er a NCD me tia el tekoi er a tobacco, tia el tobacco convention. E kede dilu el uasei, a government a diak bo loruul a ngii di el tekoi el olengususeu a tekoi er a oterullel a dekool. Ke understand er a kulekoi er ngii? Ng di tia el bla derellii el tekoi a mengususeu a oterullel a dekool. Uaisei? Ng ua ngera a bla de sign er ngii a UN Convention, ng ua ngera a tekinged er a NCD, el ua ngera a otuter a llach, to me, ng fail er a ikel kldei el tekoi. Ng di kede meruul er ngii. E uasei, sei kede meruul er ngii. Kede olengeseu a siobai. Me ng, that's why we have a development bank, e kired el oltobed a udoud el help er a development bank, el help er a rechad el kuk olengeseu er tir a siobai er tir. Se ngar er ngii a process er ngii. Ng di ng kirel tabesul. Ngera me kede kuk kmal ungil el mo er a rechad el olterau a dekool, e a rechad el oltuu a mlirir, el kmal, a beluulechad ng mlo er a Guam e a ngelekel a send er a mlil el mei. Hale ko uaisei er a story. A ngelekel a send er a mlil er a Guam el mei er a Belau, e ngka el rubak a mo er a rechad a tax a sei, ng diak tia el value er a mlil me tia beches el mlai me tia 20,000. Ngka el rubak a sei, e tia gift er a ngelekek el mei me ngak a diak a ududek. E a tax er a 20,000 a 5% a 400 plus 250 me ng 650 dollar. Me ngka el rubak a remurt el osiik a udoud a sei, me ngera ak harau er tia el ika kutebedii a mlik. Ke understand er a kulekoi er ngii, e? Ng di a chad el osiseb a dekool a di uasei, hale kede olengeseu a siobai me kede allow er ngii. To me ng imbalance. Kede olengeseu, ng di ng ungil a dolengeseu el ngar er a melemalt e tabesul teletael. Sei kid a kuk uldesuek me ak kora di sharing. Sulang. Sulang Senator Whipps, ng sebeched el nguu a caller? Oi. Me a ungil tutau caller, ke ngar er a air. Me a ungil tutau Salvador. E ungil tutau e Senator. Se er a last el menga talk show a kulemekedong el ekong er a private line el mengedecheduch er kau. E ak kmal dirk menguiu el di mo sengkio er kau, e ikel rokui el moktek er kau, kumdasu me a ungil, me ak kmal di mo sengkio er kau. E diak kobekikl a ktelek el ngar tia el ngar er a beched e mengedecheduch er tirke el ngar tia el kuk mo sengkio er kau. Kmal mesulang e melemolem. E mesulang e caller e, sel chimo er a mle question er ngike el last el caller. A milsaod el uase ng kederurt er a kabelment el ua business, tiang a kora mekngit. Aika ng ngar er ngii a bek el bedengel a sebeched el uase ng business. Ng ngar er ngii a non-profit business, me a for profit. Uaisei, ngak a omes er tia el kabelment el uase tiang a is a non-profit business. Aike el rokui el kerreker a kabelment a mo mengedmokl er a rechad er a beluu. Uaisei. Me ng kired el, when we say el uase kederurt er ngii el ua business, kede make sure e aike el chemars a mechetinget. Kede make sure e ng melemalt a teletelel a dorurt er ngii, el ikel kot el ungil el teletael a omengedmokl a ngar er ngii. Example a lsekum a omsengeled a collect a udoud, e kede mereched el collect, e mereched el harau er a rechad. That to me is a good business. E kuk orurt er a private business er kemam, sel kot el important el ki mo bo lerurt er a siobai, a sel chisel a kombalii er kemam el dirkak a taem el metemall, el dirkak a taem el miss er a payroll, dirkak a taem el miss er a tax, dirkak a taem el miss er a payment el mo er ngike el chad el ki mo omuus a klalo er ngii. Dirkak a taem el ki miss er a payment el mo er a bank. Aikei a credibility er kau in running a government osisiu el tekoi. Aikei a kirem el mengedmokl, e ngii a ungil orretel a ureor, e healthy, e continue to grow, e help er a rechad. Sei kid a. So, I hope se answer sei kid el question er a caller. Sulang. Ng ngar er ngii a ta er a question e Senator Whipps el mla er ngii a chad el di mle tutau el mei. E soal melai a uldesuem el kirel. Ng melekoi el kmo se ng ngar er ngii a news el tilobed er a Tia Belau newspaper er se er a April 25, el kmo se ng ngar er ngii a medechel el ultutakl el kirel a ethics el ultutakl er a mle ISP el Melissa Sims. E tiang a civil suit el mlo ngasech el ultutakl er ngii. E a question a kmo sei. Ngkang tulu, mla er ngii a techellir el ouchais er ngii el kmo ng mla mo er ngii a ultutakl, el oltutakl er ngii. Me a dirrek el kmo sei a, aika el kombalii er a skoki, me a immigration, me aike el agency el oungerachel er a rechad el tuobed er a ikrel Belau. Ng mla er ngii a techellir el mo kakerker e merekong e stop er ngka el redil me ng diak el tuobed er Belau. Ngkang a mo ongeua er a chad er a Merikel el tomall a llach er Belau e tuobed er Belau e diak a ngera el mla mekedmokl el me lmuut er chelechang. Ngera kora uldesuem el mo sumechokl aika kid el mondai? Sulang e Mister Salvador, ak mousubes e ng diak sal expert er a tekoi er a immigration. Ng di sel understanding er ngak a rechad er a immigration, tirke sel bo mtobed er a ikrel a beluu er a Belau, e ng kirem el mo clear immigration. Uaisei, tirke el chad el oureor a sel bo ltobed e ng kirel ngar er ngii sel clearance er a employer. Me ng sel diak kudengelii a se, a lsekum ngka el redil a mirael after a file aika el case, e sel a telemellel a tekoi er a immigration. Uaisei? E kired el siraber a immigration el uase ngera me ng dimlak mrellii a ngeracheliu. Ng di a lsekum a babier me a lechub e ng tia el tekoi a dimlak el mekedmokl er a uchei er a bla ltobed ngka el chad, e ng mle meoud a ultutakl. Sei kid, we don't, ng diak a babier el domes, me ng diak dodengelii a timing, e diak dodengelii a ticket er a chad, me ng, a kumdasu e ng diak el sebeched el blame er a airline, e blame er a immigration, unless e ng te mera el uleba ultutakl, e mera el ngar er ngii a court order el uase ngka diak lorael, e tir a allow er tir el merael, e of course, e tirka a mla tomall a llach me ng kired el ngike el immigration officer or airline el mo tutakl el kirel. Ng di ngike el redil a uluuchais el uase ng merael, e a ultutakl a uase, I don't know, about the same day, me ng diak dodengei sei, tiang a kmal di ngior er a babier me a right, le ng kid a sebeched el dars er a ultutakl, ng di maybe a kort a kirel el oterekokl el uase tiang ngar er ngii a validity er ngii el ultutakl el mo stop er a chad, se diak kudengelii. E lak domes a babier e ng kora meringel kid a answer, ng di at the end of the day, tia el llach, tia beluu er a llach. E a immigration a kirel oltirakl a llach el make sure e ng, that's why tirke el rokui el chad er a ngodech el beluu, sel bo ltobed e kede check er tir er a bo ltobed. So, sei a first line of defense and make sure e ng tia kid el tekoi a diak el happen me ng. I hope e ng ngar er ngii a tekoi el mildung er a ngar er a mong el uasei ngike el Tim Taunton a uchul e ng tilobed er a beluu er a Belau, e ng mla er ngii a court order, ng di ng ngar er ngii a somewhere, tirke el kuk mle chad er a llach er sel taem a mlo help er ngii el otebedii. I hope e ng diak dengar tirka kid el teletael. E ia, di telulechoid, me kede di ngar er ngii a immigration er kid, sei a kirel mengkar er a border er kid, er a sisebelel me sel bo ltobed a rechad me ng. Ak oumera el se te meruul a urerir el mo er a ikel kurbab el sebechir, di sometimes e te dirrek el make a mistake. Me ng kirel a, I'm sure a Minister of Justice a bai kirel investigate el uaseng tiang milker a duubech. Okay. Sulang. Okay, Senator, ng ngar er ngii a ta er a listen ngar er a air. Me a ungil tutau, caller, ngar er a air. Oi, ungil tutau. Ak kora di orrenges er kemiu sel mengedecheduch er a rechad er a Melibal a kmal ungil me te tuib a ungil llach. Te tuib a ungil llach, ng di a rechad el oltaut a de kora omes el uasei ng ngar er ngii a sorir me a tirir. Me tia el government er kid a kora el tekoi er a Belau el kmo ngeleked a rudel me a ngeleked a chelsel. Ng ngar er ngii a blekrir me a diak a blekrir. Me ng dirrek el kemiu el meruul a llach bo momes el uasei aikang melemalt er a rechad el oureor, omes a rechad el oureor el uaisei. Ng diak mtelkib el mengedecheduch er ngii el uasei a uchul me ke mera el kingall a kirem meruul er a tabesul el mo er a rebek el chad. El a rokui el department se domes, e ng di uaisei mo lmuut er a ukeruul. Ng ngar er ngii a sel debo er a ukeruul e dodurang se ngak a soak el mo er a ukeruul, oi, ke ngar er a ongetel a lebades. Mo kora blechob el diak di er a rektel a chad, ke di er a bla bechel a number er a rechad el mo er a omerael. Me ng di ungil. Di sel di doruul el kmo a kmal betok el tekoi me dorrenges. Kede dirrek el kmal imis el mo tekarer. Mo er a rengud el kiei er tia el beluu. Me a kulengit er kemiu a rechad er a Olbiil, meruul a llach. Meruul a llach, e mdu er a rechad el oltaut, bo lungil el oltaut, mo ta spoon er a mo er a rebek el chad. Me a rureor el oungerachel a ureor, bo lemera el blak a rengrir el oureor e lak loilir a buil, el osuk er tia el udoud er a rechad er a beluu, me ngkad a rokui el ngar er tir, a ki di mo telkib el mekngit, me er a omeluk el ngar er a lechub e me er a punishment. Dirrek el bo mo teterir a rechebuul me a remetut. Kom sulang. Diak, kmal mera el tekoi a ikel lolekoi ngike el caller e uaisei. A otutel a llach a kirel el tabesul, e mo er a priority. E a part er a ngerchelel Olbiil a kirel conduct a oversight. Ng kired el conduct a hearing, e kmei er aika el tekoi el mo er a rechad er a beluu, me ng, I mean, a mo er tirka el chad el oungerachel, me ng kuk sel mle tekoi er a tax er a elii, ak kmal meketeklii el mo er ngike el director er a tax el uasei sel omengiued er a llach, a kumdasu a sel mo oltaut er ngii a mla telkib el imiit. Me bo mluut el mesang, e mluut el smiik a rolel el uasei ke mekerang e rullii el mo tabesul a teletael el mo kiu ngii. Osisiu el taem e ng uaisei, sel denguu er a tekoi er a health, me ng kirel a dirrek el, ng kired el kuk conduct a hearing, e dirrek el oker er tir el mei el uasei, kam, aika kid el kuk priority. Dirrek el kede mla remenges er a rechad er a beluu el uasei ikel sel teletael a medical referral. Ng ungil el mei el sodii el uasei, mekerang e de ngar er a ikel number. Le mkid a di ngar er a Belau, e mo ngii er a number er kau e bo msecher. Ak di bleketakl. E a chad el maybe ng kuk di telkib el telemall a number er ngii a mla er bab me ng mla merael. Or e ng ngar er ngii a mla melekoi el uasei, ng kuk ngar er ngii a connection me te mla merael. Aika kid a ng kirel mei a sel committee, e kmal smodii el uasei, ngak a oumera el uasei tirke a kmal meringel a urerir a rechad er a referral, e kmal osiik a rolel el uasei te mekerang e ngosuterir a rechad. Di sometimes e ng mo er a rengud me a uchul e ng klou a ultutelel a ngar er ngii a hearing, mo er ngii a techellir el mei me te dirrek el smad el uasei, ng tia kid a process, ng diak el eou er a techang me a techang, a ki meruul er ngii el oltirakl er tia kid el teletael. Ng kmal mesulang e caller er a reminder, me a uleklatk el mei er kemam el uasei, sel ki mo oureor e ng mekerang e ki mo oureor, e ki mera el ta er a ngerchelam me a rechad er a Olbiil a conduct a public hearing el dirrek el mesemechokl aika kid el tekoi me ng mesulang er a kmal ungil el uleklatk. Sulang Senator, e ua er a dengua koler e di bo kbeskau aika el bebil er a message me a question el mla mei. A kot e ng ngalek a soal a bla se msubedii a Senator, el kmo aki medengei el kmo se ka sebechem el mo make a changes el mo ngosuterir a rechad er a Belau el mo lmuut el ungil a klengar er tir. Me mo olemolem el uaisei, el ousbech er a omengitikaik er a Rubak el Dios. E bo lomekngeltengat er kid me a beluad. A dirrek el ngar er ngii a chimo er a question el two me bo kbeskau el di one time. Kau me a Senator Pierantozzi omtok er a President. Le ngii el Katolik. E a ongeru er a question a kmo ngera uldesuem el kirel tia el ngar er ngii el klou el chelebuul el ngar er ngii er a blil a bulis me a Belau el mo usbechel a drugs, me a uldelakl, me a uldik el ngar er ngii er a blil a bulis. Okmo me ke mo president, ngera sebechem el mo rullii el mo ongodii tia el chelebuul el de ngar er a chelsel er chelecha el taem? Sulang, Mister Salvador, a kumdasu e ng kired el kmo sumechekl a tekoi. Kemam a diak ki mo omtok er a president. Kemam a semeriar el olengeseu er a rechad er a Belau. E kakerous a osengam er a teletelel a ureor. Me a uchul a ki remurt a oltobed er sel kuk klakerous el uasei, aika kid a teletael a sebeched el kuk sumechokl el kudmeklii a beluad. Sel obo er a ikel olterau a mlai, a kmal betok a bedengel a mlai, betok a selection, ngar er ngii a ikel kmal mekekerei, me a ikel meklou, ng di tia ke mo melilt er sel mo ater sel ulsbechem, ater a budget er kau, ng ke mo mengurs er a ert er kau, ke mo oltak a ralm, ke omes er sei kid e osiik er a ater me ng, a kumerang el uasei, kemam a diak kim kautok, aki kaidesachel. Aki kaidesachel, aki remurt el kaidesachel el semeriar el olengeseu er a rechad er a beluu er a Belau me me e le kede nguu a tekoi el uasei omtok el ng, kemam a kmal diak kim omtok, e te diak el delongelel a rechad er a Sebadong me a rechad er a Katolik, e kid a kmal di Kristiano el rokui el oumera er a chimo el Rubak el Dios el ngii a kmal, el meskid a kmal ungil beluad, e kmal semeriar el olengeseu er a beluu er a Belau. Osisiu el taem e tia el chelebuul el ngar er a blil a bulis a mera el klou el chelebuul. E dirrek el kmal remenges e Mister Salvador el uasei, ngar er ngii a 57, 50, ngar er a 50 some el case er a oterulel a mekngit el kall el merael el mei. Ng diak dosei tirke te mo guilty el rokui, ng di aikei a blechob el merael el mei, 57 el kakerous el chad, e dirk melemolem. Me ng teblo el tekoi a one, a jail er kid a kekerei. Ng diak el teletelel a jail. Me ng kired el osiik er a beches el basio. E, of course, a Olbiil a modengelii el mla tobed a udoud el mla mechelii sei kid el ureor. Ak bai dirrek el omdasu el uasei, a dirrek el ta er a klou el ngerecheled a olengesonges er a demand side. E ak mo share sei kid el doctor, a demand a uasei sel ulsbechel me a lechub e ng telemellel a tekoi. A Doctor Betances, se er a lengar tiang e ng uasei, a rebuik a ulotem el olterau a drugs, te locha mlo mekngit er a skuul, ng diak el betik a ureor. Me sel lsekum ng diak dungil er a skuul, e kede osiik el uasei, ng diak dungil er a sports, e kede mo osiik el uasei, kede mo ungil er a ngera el ta er a tekoi. Me kede mo ungil er a klakoad, e mo ungil er a omerechorech, e mo ungil er a oterulel a mekngit el kar. Le ng kuk mo diak a techelled er a ikel bebil er a tekoi. Me ng tiang a klou el problem e kired el mengetmokl er ngii. E ng di ko se ke milsa sel opening session er kemam e Mister Salvador. Ng di Vieira Toribiong a mle mengedecheduch. E ng ngar er ngii a tekoi el dilii el uasei, a chimo er a buik a kmo er ngii el uasei, ngike el Vieira a modengelii el olengeseu er tirka kid el buik el tir a, they need a second chance. We need to find ways el lmuut el help er tir me te sebechir el mo productive e ungil chad er a beluu, le tirka a ungil buik. Ng di techall me a teletael el ngar er a chelsel a maybe te diluchakl. Ng di a ldilii a sei, ngka el buik a dilu a sei, ng bai ungil a kngikl er a chad. E le protected, e ungil a kelek, e mdidururt e free. E ke mla remenges. 100 million a bla denguu el mo mengkar a debel Belau. We need to find, ng kired el osiik a udoud el dirrek el ngosuterir a rengeleked. E sel dolengeseu er a rengeleked e ng maybe a jail a mla mo er sel kuk mla mo diak a hope er ngii. Ng di tirke el ngar er a halfway. We need a juvenile center. You know, ak mla er a Merikel e ng ngar er ngii a rubak el ngklel a Duffy Belau, a chad er a Ngeaur el mla mo 40 years el kiei er a Merikel el oureor er tia el place called Boys Republic. E tia, basically, tia kora rehab center. A rebuik a mo drop out er a skuul, me a lechub e te mo soiseb er a mekngit el kar, ngar er a bek el bedengel a, e te mo er sel lmuut el help er tir el mesterir a skill er tir, a duch er tir a ureor, e oltobed er tir e osiik a urerir. E kmal successful program. To me, aike kid a teletael, those are what we should be thinking about. Ngera aike el other ways el sebeched el help er a rengeleked. A PCC kmal ungil, ng di tirke el sel kmal focus er tir a academic. E kid a ngar er ngii a Job Corps er kid. Ak dilu er a, ng di Job Corps er kid a ngar er a Maui. Me a rengeleked a tuobed el mo er a Maui e mo meliik er a Merikel e dikea el bo er a Belau. Ng mla mo taem el we have to have facilities er a Belau el help er a rengeleked el give them the skills el mo techall er a ureor. Because a lengar er ngii a urerir, e maybe e ng mo telkib el olengesonges aika el kuk bebil er a tekoi el loruul. A lengar er ngii a ungil el siobai er tir, e maybe ng diak boruul aika el tekoi. And that's why you have to look at tia el republic as a whole, e. A tekoi er a FIB a de continue el melisiich er ngii. E le ng soad a techall a lebo er a rengeleked. A tekoi er a ureor, that's why a se er a dengar er a last show, a se ng kirel ngar er ngii a Ministry of Labor. Tia el Ministry of Labor a kirel part er a urerel a kirel mesa se, ngera aike el ureor el sebechir a rengeleked el mo soiseb er ngii. Ngera aike el teletael el sebeched el okiu ngii, e mo ngosuir a rengeleked el me aika el ureor, so ng diak el ngar er a beluu el meruul aike el diak el kirir el meruul. Ng betok a chelebangeled e Sado, e ng di ngak a oumera el uasei, tia el blil a kelebus er kid, tia sel end er a problem. Kid a kired el mo er a uchelel. Yes. Ng kirel, ngak a oumera er sel tekoi el uasei ng kirel mesisiich a ultutelel a llach, e le ng kirel a rechad el medengei el uasei a lsekum ke tomellii a llach, e ng meringel a klebesengel, me ng diak bo loruul er ngii er a kot el uchul. At the same time, e kired el mesterir a techall, me te mo omes a bebil er a techall, e mo choit aike kid el mekngit el techall el tia ngii a uchul e te mo soiseb er a kelebus, e mo ngar er ngii kid el problem er kid. And we need plans. El develop er a sel donguu a ngak, to me a sel social services part er a government er kid. Sel olengeseu er a rechad. Kid er chelecha el taem a ngeso el mo er a Mechuodel, ngeso el mo er a Ngeas, ngeso el mo er tirke el telemall a blirir, me a ngerang, a telkib el olengesonges. Aikei a, those are part er a program el kired el melisiich, e osiik el uasei mekera a dolengeseu el, to me sei kid a telkib el ua lolengesonges er kid er chelecha el taem. So, Ministry of Culture and Community, mo telkib el close el community, me a Ministry of Labor, aikei a tool el ngii a mesebechakl er a rechad el kired el melisiich. Of course, a skuul me a hospital a di ngar er ngii, me a blil a bulis, ng di aikei a, maybe a de kedmokl aike el mo telkib el ungil, e ng telkib el mo mekesai a rechad el mo er a jail. Ng telkib el mekesai a rechad el, you know, that's, le kedmokl a ungil family, e ng less likelihood e ng mo er ngii sei kid el problem. So. Ng ngar er ngii a ta er a question el mla mei, Senator, e ng ngar er ngii a ikal dengua diak el meloched. Okay. E a question a kmo uasei, ng mla mo eai el rak el mechad er a Olbiil er a Kelulau. Le ikal tekoi a mle sebechel el mekedmokl el diak el ua tia el kemtimt. Aika el rokui el bla mo ouchais a di ousbech a udoud. Ng ngar er ngii a ngodech el medal a udoud, e kmo ke mo president. E ng sebechem el smiik er a mereched el taem el me sumechokl aika kid el mondai. E tela el udoud a mo omdasu el sebechem el smiik. Kot el uchul e Mister Salvador, e ak kmal oureng a sulel a caller el mla meskak a techall me ng mla mo 8 years el kumtechei er a kid el ngar er a Olbiil er a Kelulau. E ke medengei el uasei a Olbiil er a Kelulau a sel de ngar er ngii a oltobed a uldasu el mo llach. E a llach a ngii a ngar er ngii, ng di sel oleretel a ureor a kuk ngar er a executive branch, me a lechub e ng otutel a llach. Me ng ngar er ngii a two el teletael el sebeched el okiu ngii. A kot, e a bo lungil oleretel a ureor, e kede melinget a chemars me ng ngar er ngii a udoud el me soiseb er a omsangel. Se chimo. Ongeru, kede mo meduch el ousbech aika el udoud el dolab. E a ongedei, of course, e kede osiik a beches el sisebellel. E kid a kede mla mengedecheduch er a before. Kid a kot el klebokel a beluad. E a retourist a semeriar el mer ngii le ng klebokel e ungil cheltel. Me ng ngar er ngii a uldasu el mlo llach, e mlo llach el uasei a visa a bo de apply er ngii el mo er a rechad el rokui, ng di a rechad er a Merikel a exempt, me a rechad er a FSM me a Marshall. Ng di a rechad el oltaut er a llach a mle decide el uasei ng diak, hal e dongongii el mo er a rechad er a EU. Hal e derellii me lak de collect er ngii er tirka kid el bebil er a rechad. Ng di sel llach a kmal bleketakl el uasei ng kired el collect er ngii er a rechad el rokui. E tela el udoud, kid a milsaod er a lsekum ng 150,000 el tourist, e ng 7.5 million. Me ng, to me, Mister Salvador, e ng ngar er ngii a dongu, ngar er ngii a, ng di mo er kid el uasei ngera priority, ngera sel doumera er ngii el uasei ng sebeched el ngii a dongu el help er a rechad. E hal e di kbeskemiu a example. A chad er a EU, sel tobed er a EU el ber Belau, ng spend er a 2,000 el cheral a ticket, e ngar er ngii a cheral a hotel er ngii, me a cheral a tour er ngii, ng a spend er a $7,000. Sel $7,000 el okedei el me milil er Belau, a $50 a kmal diak el make er a difference er a ngii di el part er sel ikang. Ng di sel $50, e mle times er ngii er tirke el 150,000 tourist, e a omsengelel Belau er kid a kmal ousbech er a 7.5 million. Me ng di er a osenged er a tekoi. E a kid a sometimes e te uasei kede kmal di mesaod a tekoi er a udoud. Aika el udoud, aika a mengedmokl er a klengar er a rechad er a bek el sils. Me ng sel omengerker el dengar er ngii a omengerker el mengedmokl er a klengar er a rechad er Belau. Ng diak longedmokl er a kmo te rua tang, mengedmokl er a rechad er Belau. Me ng, e a klou el omengerker a ngar tirke el chad er a ikrel a beluu er Belau el me soiseb er Belau. Me ng mo diak di dolung er tia el udoud, kede mo modech er ngii. Le tiang a kede di kot e ng telemall a tax system er kid. Uaisei? Me, I know, kerireng se sadoi. Se er a bla se stop a charter flight, e aike el hotel a mlo uasei, ka hal el lak mstop a charter flight, e tia el charter flight a uchul a kim mla make a record profit. E hal e kuker er kau. Ng ngar er ngii a tax er aike el profit? Zero. Ng di ka er a omengerker. Ng di kid a medengei. Ng ngar er ngii a tirke el kuk oumera el uasei, se diak lungil teletael. Hal el lak de tax a siobai. Aika el siobai a uchul e ng bekerdechel e ungil remurt. A ngar er ngii a ungil blil a bulis el mengkar er a beluu. Ng ngar er ngii a hospital el omkar a resmecher el tourist el metemall, me a rechad el oureor. Ng ngar er ngii a skuul, aikang a ousbech a udoud, e a kedmeklel a beluu a responsibility er a rechad el rokui. E a kot el klou a ultutelel a berraod. Ngera me ng diak de shift er ngii el mo er a rechad er a ngodech el beluu me a rechad el ousiobai. E de nguu er tirke el chad el oureor er a bek el sils el tir a ngar er a mo el mei, tirka bai harau er a kot el klou el tax. Ke medengei, Mister Sadoi, ngike el chad el employee, a lsekum ng harau er a income tax, ng harau er a 6%. E a locha over a 8,000 e ng harau er a 12%. E a siobai a harau er a zero. So, Ngera me ng diak el sebeched el rullii, at least e ng mo osisiu kung. Uaisei? E maybe a bo losisiu e ng sebeched el uasei, ng soak tirke el kuk mesuk er a less than 8,000 kuk bo lak el harau or something. Lolai a tax refund. Aike kid a, to me, that's the rebalancing el kired el mesaod er ngii. Me ng mesulang er a call, e kid a kmal, sel moktek er kid a sei kid. Kede osiik a rolel, e sel dolech, sel mei el olik, e ng diak el di le metik a tedobech, a tedobech er a resource. A rechad el rokui a metik. Ng di mo bibechakl aike el otau el rokui, a dang. Mesulang. Senator, ng ngar er ngii a chimo er a collel, Ngerachel, ng sebeched el nguu el mong? Uaisei, kam. Me a ungil tutau, collel, Ngerachel. Oi, alii Belau, me a ungil tutau. E me a ungil tutau el eko er kau, e Sadoi, kau me a uredio er kau, me a rechad er Belau el orrenges, le a senator el remurt el mo er tia el deruchall, e a dorrenges er ngii a longedecheduch, e ng kmal ungil tia el makit er ngii el kirel Belau. E a lmuut el tang, e deluut el bak el mo er sel ikel immigration. Ng kora kmal mo klou el tekoi, e kemam a diak kim sal meduch er a kabelment, a kim kora di orrenges, e ng di tia kmal kora klou el tekoi er Belau, el loltutakl er a bais er kid, a rechad er a ureor, se ng immigration, a kora diak el, tirke el rokui el ngar er a kangkester er tia el ureor, a kora di mla ruul a ngerechelir. Me dimlak ruul a ngerechelir, e kid tia el orrenges er kemiu el mesaod me se ng ngar er a mlak a itebetobed. Me chelecha el uaisei, tia el immigration ng ngar er a eungel techang. E ng ngar er a eungel techang, a lsekum ng diak ruul a ngerechelir, ng diak de mei me de oba hor tia el obis. Me le bo el kldmokl a ureor el diak aike kid el mtetoech. Me ng aike kid a kora di uleklatk, a lmuut el tang. E ng ko kora senator, ko kora dulik me se a lsekum ak ngikel. Me sel mdu el uaisei ng ko kmal mo mekngit a renguk sel kmo se a lsekum ak ngikel. A kot a rechad, sel dodai er a tekingem a kmo se a kot a kid a rechad. E chelechang e kid el ta er a rechad el kora mle, e ko el kmo se a lsekum ak mlo ngikel. Me ng kora di nguu el mo er tia kid, e kid se er a lekot el omuchel a talk show er kau. E ngak a ta er tirke el chad el uleker er kau el kmo se, ngera e ng ko mlo rimel, a diak mlo durech. Me ng ngar er ngii tirke el chad el mo er a talk show er se kid el tutau el kora mlo rongeliu kemiu, kuk kid, aika di tekoi er a uloliu. Tekoi er a uloliu er a klauchad er kemiu me a ngka el president er chelecha el taem. Me ng, me se di mle tekoi er a uloliu, me kom mlo sumechokl, me tia kid el ungil merael a dorrenges er ngii me lmuut er chelecha el taem. Me ng se bo kletkik me se, ngike kid el chad me se a lsekum ak ngikel, e kora mo lotkii a call el president er a Republic of Palau er kid. El kmal mo er a chad el ngka ngike el record er a chelsel a beluu er a Belau me a beluulechad er a kingall el bla lengai. El lmuut el tang. Ng kildmeklii tia el iker a ngikel, me ng kede kot el call er a rechad er a Belau, ng nguu tia el Belau el mo ngar er a bab er a Marine Sanctuary. Me ng kmal ungil, me ng sei kid el bo er ngii e mla choitii tia el kemtimt. Me sei kid, e kede mocha muchel, kom mocha ousbech er sel, se ng SOE, tia el state of emergency, me ng ulureor aikei me kom kilengei kemiu a senator. E kemiu a kmo ng di mla mekengei, kom kilengei aike el eru el ongtil. E a kmo kom kilengei er a ongedei, e ng diak a ta er kemiu el bo ksengkio er ngii. Ng di mle ungil e kom ultaut er a llach el mengelemolem er a uchetemel a llechul a Belau, me ng mlo sebechel a president, mlo diak mekengei er ngii, me ng mlo sebechel a president el rullii sel declare sel kmo se PDO. A lsekum diak cheleuid er kemiu a metetal undoi aika el tekoi, me a lsekum ng mo er a cheleuid er ngak e msemechokl aika el tekoi me bo lungil remenges a chad er a Belau. Me sei kid a milkedmokl, me ng dilu el uase kemiu kom kerang e diak mekengei aikang. A rechad er a Belau a kmal chelebuul. Me ng di kom ulemeduch el di mla mekengei, me ng mlo sebechel kongei sel kmo se PDO. Me sei kid er a lolemolem, me a melemolem a chull, me a ngeso a melemolem el merael mei. Me ak mo er a kmal mereng a sulel ngike kid el chad me sei a lsekum ak mlo ngikel. El lmuut el tang, se er a kim kot el call, se er a kot el bo er a talk show, e mla er ngii ngike kid el chad el kmo se tia kelel kora sakseng. Me sel kumes er ngii, le kemiu el teru el ka, kom kau, ila kauchad, kom ngera klel. E ng, me sei ngike kid el chad el me kuk me sei tia kelel kora sakseng. Me sei kid ng kora mo tobed er aika el dosaod el me lmuut er chelechang, e kede mla er a uchelel e merael mei, me aika kid e ko di bo kdung, me kom di remenges, e kemiu a rorrenges, me a rechad er a Belau a lorrenges, ngak a di melekoi aika el tekoi, a Aika a di kungedecheduch el di uldasu. E kemiu a rechad el Belau el ngar tia el Belau me a rongesii, me a romes e orrenges, me a diak lomes e di kuk di orrenges, a kemiu a melebodeb aika el tekoi el kulekoi, me a lsekum ng ngar er ngii a luid er aika el tekoi el bla kdung, e please, e denaos me bo lungil el remenges a rechad er a Belau el rokir, e do, el er tia el oterullel a Junior Surangel, senator, le ngii a remurt el mo er a tia el klou el deruchall er a president er a Belau. Kom kmal mesulang, di mle kid a kora comment er ngak e kom mesulang me chika el rokui. Bye. Sulang e caller, sel a di ua sel Fox News, I report, you decide. Me ng ak kmal mesulang e caller, e ng a uleked er a talk show er a bek el buil, e maybe sel lorael el mo tibel mo mekudem, e open er a ker me a nger, a kumerang el uase se ta er a ngerechelek, ng kirek el lolisech er ngak el mo er a rechad er a beluu el uase ng ngera me kede remurt, ngera me kede mla kongei el mo er tia el deruchall, me lak el ngar er ngii a ngii di el rraureng er a rechad er a beluu el uase ngera uchul e kede mla mo odersii a ngkled. Me ng tia mechut a rak e Mister Salvador el blechoel el mer tia me a last, I think a year ago er a May, kid a mle kot el ua de bachelii tia el ureor, ng di ak mo melasem el tibel mo mekudem el mei, e sel moktek er kid a mera el ng kirel a rechad er a beluu el mo medengelkid. Me ng sebechir el mo ungil medengei el uase aika kid a doldubech, aika kid a doumerang, me a bo doureor e ng ua ngera a teletelel, me ng sebeched el, at the end of the day, kemiu a mo melilt el uase ngera el sidosia bo dengar er ngii er a chelecha el mei el November. Mesulang e caller a kmal ungil el uleklatk e me aike el tekoi el dilu. Sulang Senator Whipps Junior, e tia kid a kora last el sorir a ki mo ker kak mla sei a ngike el mle campaign manager a former President Toribiong el chad el bai er a Kesoaol el Harry Fritz a omulbal el mo campaign er a beluu er a Saipan. Ngka kid a campaign manager er kau er tia kid el rurt er kau el mo president er a Belau er chelechang. Ia, mesulang e Mister Salvador. Ngak a sens er a uchelel a campaign el mei er chelechang, e tia kid a kora ua el teletelel a campaign. Ng diak a campaign manager, ng diak a betok el dua se te oungerachel a ngerang. Le ngak a oumera el uase ngak a omtechei er a rechad er a Belau el rokui. Me tirke el sorir el olengeseu a mei, e aki, me a chad er a Belau el Kesoaol a kuk el mo kau me a Saibal, ng uaisei, ng di ng diak a, as of this time, ng diak a campaign manager. Ak oumera er sel tekoi el uasei, I want everybody to participate, er a ikel sebechir el olengeseu er ngii, me te mei me te join, e kede cheduch er a uldasu le sei kid a klou a ultutelel, kede oldak er a rechad el kirir a kedmeklel a klukuk me ng, as of this time, e ng dirkak el bo er ngii a campaign manager, aki dirk dmak el oureor el rokui el tirke el rokui el supporters a kuk mei me te ki chedecheduch, e uasei, ngera ikel kuk kired el mo mengedmokl el olisech er kid el mo er a buai el uasei ngera uchul e kede remurt. So, bai, since ke mla dulii, e maybe kede mla ngalek er sel 1 hour, me di bo kuk tia el techall e bai, ngak a dirk ngar er ngii a question. E ko uasei, a next talk show er kid bo el May 31st. Le ngar er ngii a mo omerolek el mo off island, a last el trip er ngak el mo mesterir tirke el ngeleked el ngar er a ikrel a beluu er a Belau. Me sel kmei, e se kid a talk show er kid el mo er ngii er a May 31st, a lsekum ng di ungil, it's a Tuesday. And then, se kid el kebesengei, usually sel after a talk show er kid e ng sel kebesengei a headquarter, which ng ngar er a sel across er a Mason's Hardware, di open, e a rechad a kuk di mei me kede chedecheduch, e kau story, e mesa ikel kuk kedmekiil, me a ikel, tia basically open el town hall el rechad a mei me te oker a ker me a nger, e kid a kuk mesaod a ikel kuk program er kid el merael mei me ng, ak bai, a caller, ak bai invite er a rechad el uasei a lsebechir, tirke el kuk mo sebechir el mei, kuk mededaes, mei me dekachedecheduch. El kuk mesa se mekerang a help er a beluad. Se me, sel after a talk show er kid er a May 31st. E a lekebesengei, ng dimlak le, mle kirel ngar er ngii a talk show er kid er a April 19, me a mle meeting a mle April 19. Ng di mlo er ngii sel chimo er a talk show. So, ak di kluut el nguu tia el techall, e sel oureng a sulir a rechad er a Belau el rokui el mlo tune in, dirrek el Kid a melemolem er tia el program er kid, le sel kmal moktek er kid a make sure a rechad er Belau a medengei moktek er kid el uasei ngera uchul e kede remurt. E dirrek el mla uldasu el uasei ngera ikel sebeched el mengetmokl el lmuut el rullii a belbad el mo ungil. E le ngak a oumera, Mister Salvador, el uasei a ta er a kirel bleketakl a kid a kot el betok a remeduch el oureor el ngar er a chelsel a kabelment me a ngar er a ikrel a kabelment. A ikel uldasu a kired el odektak. You know, one of the things el bla kumes er ngii er a irechar e tia di observation er ngak me ak di dulii. Ng ko a tmuu a one administration e kede oltobed er tirke el chetid el chad el te mle sengkio er ngii. E ng kuk tmuu a chimo er a administration e kuk oltobed er tirke el. Me a kabelment er kid a mo mechelii e di omuchel, di omuchel, di omuchel. E di ngar er ngii a, to me ng kora di ngar er ngii a nglemur a chelsel. A ta er a kired el meruul er ngii a sei, a rechad el oureor, tirke el meduch el oureor a kirir el continue el oureor. E kired el bai mesterir a dongur a ikel ngelsengesir, me ng sebechel lmuut el mo ungil a urerir. To me, that's management. Ng diak el kired el mong e merekong e oukasei, ng diak, ngike mle chetik e ng kuk dimlak lolab er merang me ak ultobed er ngii. No. Tirka, ngak a kmal respect er a decision er a rokui el chad er Belau, le tiang a kabelment er kid e we're free to choose. Sel bla bo lemerek a sengkio, e ngak a kmal olengit a se kid a mo dmak el chad er Belau, e meleketek er tia el kabelment er kid, le ng tia kabelment er kid el rokui, e mo sumeklii el mo er sel kot el ungil el teletelel. So, a lsekum ng uaisei el lulekoi er ngii a before, a lsekum ng ngar er ngii a immigration a diak loruul er a ngerechelel, e kede metik er ngii el uasei ng telemall a urerel, e of course, e ng ngike el Ministry er a Justice, e ngii a merreder er a immigration, me ng kirel mo sumeklii. E a ta er a kired el make sure e ng clear a, there should be a chain of command. Ng kirel a lsekum a chad a minister, e tirke el rokui el ngar er a eungel, tirke a kirel report el mo er a minister. Of course, ng sebechel el iuekl el mo report el mo er a president, me a lechub e ng civil service a lsekum ng ngar er ngii a telemall. But there should be se kid el ungil working relationship. Me a lsekum, for example, ngak a president, e soak el mengedecheduch er ngike el director er a blil a bulis or AG. Ng diak el kirek el di direct el mo er tir. It should be, ngak me a Minister er a Justice a dmak el mengedecheduch er tir. Same el teletael el olsiik er ngii er a tirke el kuk sel ki mo oureor er a stoa er a bek el sils. Ko se ka manager, me sel lsekum ak mesa telemall, ng diak kurael el mo correct er a problem. Me ak kuk ngike el manager el mei, e uasei, se kid a telemall, ka me bo de fix er ngii. That's part of ensuring that chain of command, e helping people to work together. Me ng sometimes e lak sei kid, e mo er tia el disconnect. Me ng diak kudengei a sei, a babier e ng mo er a obis er a AG, mo er a obis er a AG, diak el bo er a immigration, e diak el tuobed a chad, sei diak kudengelii. Ng di kuk di orrenges a tekoi, e uasei maybe sei a miltemall. Ng di, at the end of the day, they have to work together as a team. It has nothing to do with ka mle sengkio er ngak, ka diak mle sengkio er ngak, that's not the issue. Issue a sei, ng kldmokl Belau, we need the best person el rullii sel ureor, me kede make sure e kede mesa dongu, e ng kudmeklii sei kid el ureor. Me ng, ak di lmuut el oureng a sulir a rokui el chad er Belau el mlo sebechir el tune in er chelechang. Sulang.